Ami-nia boa tarde ba haree-na'in sira, ou rona-na'in sira iha Timor-Leste laran tomak. Hodi Autoridade Nasionál de Petróleo e Minerais nia naran, hakarak atu informa ba públiku kona-ba situasaun kombustivel iha ita-nia rai laran. Loos duni, iha duni problema uitoan ho gazolina, komesa kedas iha segunda to'o agora. Tanba menus iha ita-nia armazenamentu iha infraestrutura fatin rua, ida mak iha Pertamina Internasional Pante Kelapa, no mós ida fali Esperança Timoroan iha Hera. Ohin ami hakarak hatete ba públiku katak ita menus de'it maka gazolina, la'ós dehan la iha. Menus. Ami servisu hamutuk hela ho fornesedór fatin rua, Pertamina Internasionál no mós Esperança Timoroan, bele jere gazolina to'o iha domingu. To'o domingu, tanba iha domingu ita-nia ró, Esperança Timoroan nia kargo tama ona iha nia kais Hera iha domingu tuir orárius loraik. Iha tempu loraik, ou kalan. Entaun, iha ba segunda, ita bele komesa normál fali. Ne'e ba gazolina de'it. Gazolina ne'e menus tiha ona. Iha momentu ne'ebé ko'alia ida-ne'e, momentu ida ha'u ko'alia ne'e, ita iha de'it ona 330 toneladas. Iha fatin rua ne'e hotu. Atu klaru liu, Pertamina Internasionál hela de'it 125 toneladas. No Esperança Timoroan iha de'it 205 toneladas. Saida mak sira bele halo, se Pertamina só bele hasai de'it 25 toneladas komesa ohin to'o domingu. 25 toneladas por dia. Entaun, fatin postu abastesimentu kombustivel tomak sei la, balun sei la hetan. Sira prioridade uluk postu abastesimentu balu iha Dili. No mós hanesan, ETO mós hanesan, nia sei haree balun iha Dili, no mós balun iha munisípiu sei la atende, sira ne'ebé iha hela, sira sei la atende. Sira la atende para i distribuisaun ne'e bele to'o ba ema hotu. Rekoñese katak fatin sira ne'ebé taka ne'e maka halo kemacetan iha fatin balun. Komesa ohin ami haree horisehik ladún, ohin ami haree iha. No mós, ema balun mós tenta lori fali jerrycan, lori fali bidon, lori ba enxe fali iha postu abastesimentu kombustivel sira-ne'e, liuliu akontese Halilaran, Balide nian, no mós iha Miramar. Ida-ne'e maka halo macet aat liután. Tanba ema atu atende ba, agora ema la atende, komesa ohin atu akontese baku malu iha Balide nian, iha ETO nia postu abastesimentu kombustivel. Iha domingu ita sei hetan, karga ne'e sei to'o iha ne'e, gazolina de'it por volta de 2.700 toneladas. Ne'e litru juta rua, 700.000. Iha domingu. Depois, iha kuarta, sei to'o fali, ne'e Pertamina nia kargo. Pertamina nia kargo maka ami seidauk haree dokumentus kuantidade hira. Mas sira-nia kargo ou ró ne'e sei atraka iha Pertamina nia jeti iha kuarta, mas seidauk klaru dadeer ka ou kalan. Eto ne'e klaru tiha ona, sei atraka iha domingu loraik. Ne'e tarde liu mak ne'e. Sira tenta hela atu lalais, mas sira la konsege. Saida mak halo ida-ne'e akontese, tanba saida akontese, tanba parte rua ne'e hotu, ita-nia fornesedór rua ne'e hotu, sira-nia ró labele tama iha terminál tuir schedule ne'ebé iha. Tanba la'ós ita mungkin iha fatin seluk mós ró sei tama hela, entaun sira sei antri atu tama ba foti mina terminál. Ida-ne'e maka halo atrazu tiha uitoan loloos, tama mina ne'e tama horisehik, atrazu tiha, só tama iha domingu. Ida-ne'e maka ami bele fó informasaun. Mas atu fó informasaun klaru liu katak ba iha Dili laran de'it, atu fó hatene de'it ba públiku sira katak ohin loron postu abastesimentu kombustivel 21 iha Dili, rua de'it mak taka, sira la fa'an, signifika la fa'an. Rua de'it mak taka. 12 maka la fa'an gazolina, ohin loron. Ohin loron. Aban, sira bele hetan, balun bele hetan oportunidade hetan hosi fali Pertamina ou bele mós hetan fali hosi Eto. Tanba sira sei la fa'an ba hotu-hotu, sira sei haree ida ne'ebé mak sira presiza liu, sira sei fó, depois haree mós hosi lokasi. Labele fó de'it sira Kuluhun, Kuluhun hotu, sira Comoro, Comoro de'it, lae. Para bele ba, balun bele Comoro, bele ba iha ne'ebá, bele ba Fatuhada, bele balun ba iha parte ba Kuluhun no Becora nian. Atu dehan fali, ohin, to'o ohin ami rekolla dadus, ami konfirma katak to'o iha tuku 1 minutu 30, ne'e postu abastesimentu 21 iha Dili ne'e, rua de'it maka totál taka, taka odamatan, la fa'an. Na'in 12 maka la fa'an gazolina. Signifika sia fa'an hela gazolina. Ba ita la iha problema gasoil. Gasoil ita sei iha barak hela. Tanba gasoil nia tanke mak boot. Ha'u sente maka ida-ne'e mak ha'u bele fó-hatene ba públiku. Uma pergunta. Vai haver algum... O senhor disse que limite de distribuição 25 toneladas por dia. Por dia. Vai haver alguma regra de acesso às... Não, 25 ne'e signifika Pertamina mak bele hasai hosi nia tanke 25 toneladas loron ida. Ok. Depende ba nia atu fó ba iha postu abastesimentu kombustivel ida ne'ebé. Ok. Até 25 toneladas. Até 25 toneladas por dia. Por dia. Mas não há, então, racionamento? Ou seja, qualquer pessoa pode ir comprar. Pode. Se sira aseita ba, bele ba foti iha Pertamina nia fatin. Ok. Ya, ita ko'alia kona-ba armazenamentu nia atu fó sai hosi armazenamentu ba postu abastesimentu kombustivel. Ok. Ya. Ita la ko'alia iha retallu. Ita bele hola à vontade. Sira ita bele. Bele lori masa ba hola, kan, ya, bele. Ba hola iha ne'ebé? Hola iha be. Tanba ohin ha'u dehan ba ita-boot sira, tanba masa sira-ne'e kontribui ba halo macet iha fatin sira-ne'e. Tanba sira ho bidon ne'e la, fatin postu abastesimentu kombustivel ba veíkulu, la'ós ba masa, la'ós ba bidon. Ne'ebé kareta ho motór mak bele ba iha ne'ebá. Regras ruma, husi ANP. Regras ne'e iha tiha ona, agora situasaun sira-ne'e ema ba hobur iha ne'ebá, ema sira fa'an ne'e mós sira atu baku tan ema sira-ne'e. Regras ne'e iha tiha ona. Ita-boot sira hakarak haree ANP nia regulamentu ne'e klaru. Iha ne'ebá, iha ne'ebá, adiante. Toneladas ne'e husi Pertamina Internasionál de'it, no mós ho Eto nian, oinsá? 25 toneladas kada loron. Ha'u ohin dehan 25 toneladas ne'e, tanba Pertamina agora iha de'it 125. Entaun, nia bele fa'an 25 toneladas ba loron lima, hein Eto nia karga atu tama. Nia sei la fa'an liu husi 25 toneladas. Se nia fa'an ona 25 toneladas, entaun nia odamatan iha Pantai Kelapa ne'e taka ona, nia la fa'an ona. Aban fali mak nia fa'an fali. Uma pergunta, senhor diretor. Porquê é que se chega a esta situação de haver falta de combustível? De quem é a responsabilidade? Se atu dehan responsabiliza ba situasaun ne'e, kompañia fornesedór sira. Tanba sira iha ona planu atu bá foti mina iha terminál boot sira, sosa mina, importa mina hosi Singapura, no mós hosi High Sea. Mas problema ke sira to'o iha ne'ebá, sira-nia ró labele tama. Ró seluk ke iha ne'ebá tiha ona. Ne'ebé mai hosi nasaun seluk nakonu tiha ne'ebá, ou hosi fatin seluk. Entaun sira sei kiu. Kiu ba atu bá loading fuel. Atu loading iha terminál. Entaun sira tarik tiha ne'ebá. Iha Eto nia kazu, ró to'o tiha ne'ebá, ró ne'e labele bomba sai. Entaun nia tenke troka ró. Ró ne'e konfirma dehan ha'u bá tula, mas ha'u lori to'o Timor, ha'u labele bomba sai. Entaun, sira troka ró. Troka ró ne'e atrazu tiha. Apa, ró ida tula fali Eto nia kombustivel atu mai Timor ne'e, nia mós lori hotu kombustivel ema seluk nian, hatún iha nasaun seluk. Parese hatún iha Papua New Guinea ou hatún iha fatin ruma. Entaun, nia atrazu tiha iha dalan. Ne'e mak lori tarde tama mai Timor. Mas sabe, ANTM nia kontrolu kona-ba presu ne'e. Tanba ita haree realidade iha postu estasionamentu ruma maka hasa'e tiha ona. Oh, ita ko'alia ohin ka ko'alia bainhira? Ita iha dadus sé mak hasa'e? Iha, ha'u mak. Tanba ami iha loron-loron ami simu dadus. Se ita-boot sira hakarak hatene ami-nia dadus, ita bá iha www.ampntl. Iha ne'ebá iha publikasaun, ita klik iha ne'ebá, ita hetan dadus por dia, presu de por dia kombustivel. La'ós kombustivel hotu-hotu. Ami iha de'it 40 e tal maka ami rekolla ona. Ne'e diariamente ami publika iha ne'ebá. Só sábadu, domingu maka ami la publika, mas segunda to'o sesta ne'e. Esse preço referência, não é? Presu referénsia, kada postu abastesimentu kombustivel eziste iha Timor-Leste. Ne'e iha ne'ebá hotu. Entaun, ita-boot dehan hanesan ne'e, ita fó mai para ami kontrola fali, ami tenke kompara ho presu sira, ami hetan hira, ho ohin ne'e hira, para ami bele dehan sira hasa'e. Hasa'e ne'e hasa'e hira. Se hasa'e duni, se kontra duni regra, se kontra karik oinsá, sansaun sira mak rona. Ita la regula presu iha Timor. Ita husik merkadu. Mas se karik ita haree sira hasa'e karik, ita haree hasa'e ne'e hasa'e hanesan razoavel ka lae. Se la iha, ami sei ko'alia ho sira. Ita la hatene katak bele mós hosi Pertamina mós Eto mós hasa'e tiha ona. Ne'e mak sira mós hasa'e. Bele akontese hanesan ne'e. Signifika iha situasaun ne'e, iha mudansa duni ba presu. Ami la dehan atu halo mudansa. Mas iha merkadu bele kria mudansa ba presu. Dadus ne'ebé ita-boot sira rekolla desde horisehik ne'e, iha duni mudansa ka lae? La iha. La iha. La iha. Tanba ne'e mak husu ita dehan ita hetan iha ne'ebé. Uma pergunta. Todos os países têm o que chama reserva estratégica de combustível. Sim. Timor não tem, pois não? Não tem. E isso é, porque é que isso acontece até hoje? Um país produtor de petróleo não tem reserva estratégica de combustível, senhor diretor? Sin, pergunta ne'ebé di'ak tebes, ita tenta hela, ita tenta hela atu haree ba futuru, ita tenke iha rezerva estratéjika ba nasaun, se situasaun ruma, ita bele atende. Nasaun barak iha, la'ós hotu-hotu. Nasaun barak iha. Ita tenta regula liuhosi regulamentu armazenamentu, mas nia kondisaun la permite para ema atu halo rezerva tanba tanke sira-ne'e ki'ik, montante ki'ik liu. Pois se ita halo, ita obriga sira rezerva, sira tenke rezerva ba 15 dias ne'e, ne'e sira-nia. Entaun, ami haree hela mekanizmu balun ba futuru, bele mós governu harii rasik armazenamentu para bele halo rezerva enerjia ba nasaun. Ou bele mós ita haree meius balun, ita haree hosi kompañia sira-nia posibilidade sira bele rezerva iha sira-nia tanke, sira bele fa'an. Mas atu dehan de'it ba públiku, bele mós ohin 330 ne'e, ne'e la'ós 330, sei iha dead stock. Ema bolu dead stock ne'e, ne'e iha okos liu ne'e, iha situasaun balun, ami, autoridade bele foti nia knaar, bele obriga lori atende ba situasaun ne'ebé presiza tebetebes. Porque nós já tivemos situações aqui em que, inclusive, fornecimento de diesel para centrais quase termina total, não é? Yeah. La iha problema. Para si, mas a questão é urgente ou não para a ANMPM ter esta reserva estratégica? É um assunto importante para vocês? Ne'e loos. ANP hanesan autoridade reguladora. Ida-ne'e la'ós, la signifika katak iha mós knaar ne'ebé bele ajuda ou fó hanoin governu, para bele haree took, ita presiza, se halo analiza ida, presiza nasaun ne'e presiza iha armazenamentu ida para halo rezerva de kombustivel. Tanba uluk ita la hanoin to'o ne'ebá, tanba ita nasaun viziñu besik-besik. Entaun ita tuir hanoin primeiru ne'e, ladún, hanesan tanba sasán sira hanesan ne'e la baratu. Mas tenke bá, tenke iha duni. Tenke iha tanba se ita labele husik situasaun hanesan ne'e hela de'it. Ne'ebé ami sei fó hanoin ba governu para bele haree took. Ita bele iha estudu ida, ita presiza tebes duni ka lae. Se la presiza, sé mak ita bele bolu iha situasaun ne'ebé ita presiza kombustivel. Obrigadu. Sin, pergunta sira, kolega sira? Oke, se lae, obrigadu ba diretór. Sin. Obrigadu ba kolega média sira.